Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni soni pa program imeneyi pa tsiku la lero pamene tikhalenso tikuona paphunziro lofunikiranso kwambiri kwa ife pamoyo wathu la uzimu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku Lilongwe ku area 36 ku mpingo wa Khristu. Komanso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe mmodzi mwa Msanduliza. Tiyamikirenso makamaka m'bale wathu ka Malunje, koma monga nthawi zonse takumbutsa zathu omvera kunena kuti phunziro limeneli akhoza kulipeza pa tsamba lathu pa YouTube kungwangana Lilongwe School Biblical Studies. Mukaso mapeto pa phunziro limene limapereka nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito kufunsa zokhudza phunziro limeneli, komanso ngati muli ndi funso lina pa chinthu chokhudza Baibulo muzatha kugwiritsa ntchito nambala imeneyo lizatha kukuthandizani. Ndaizera mpenda makhala ndika chidwi timavani tumafotoza ku Lilongwe ku Mirundu mudzi wa Msanduliza. Ku Mirundu kwake mwina mudzi wa Msanduliza umene umapezeka mbali. Zera ndazina makhala ndika chidwi kodi ku Msanduliza umene Murindu uli. Ba anthu ngamene angakhale ndi kufuna kudziwitsitsa kuti kwa Msanduliza ndi kuti akafika pa Mirundu pamene ndithu pakhwerera msewu choka opitirira kwa Chingala koma wakhwerera kunsika wa ku Mirundu kuti apirenso ku chipatala cha ku Mirundu. Pamene pakhwerera msewu umenewo iwo akhwerere kummawa. Ndikakhwerera kummawa kumeneko ndithu sikutali kwenikweni chokera pa Mirundu ayi. Kuli midzi yotchedwa mwina nthawi zina machedwa kuti kumpemba. Nthawi zina payandikira ndi pali pa Nsabwe. Sabwe Manyazi. Koma ni Sabwe Manyazi. Ndiye kuti dera limenelo ndi pamene pali ndithu Msanduliza. Tisanakafike ku chipatala cha kwa Maluwa uko. Ndiye Msanduliza ali pakati. Kumeneko kuliso mpingo wa Khristu kodi kwa Msanduliza umeneko? Mpingo wa Khristu ndiye ulipo ndithu. Msanduliza kwa ndithu ndithu ndazina ndamakhala ndi chidwi kodi mudzi umene ulipo. Makobva ku Lilongwe ku Mirundu ku Msanduliza amene ali pali. Tithokoze fa choti patsaka chithuthuzika bwino ka malo amenewo. Phunziro la lero limene tikufuna tikambe ndi phunziro limene nthawi zina anthu ena safuna kumva. Chimene safunira kumva nthawi zina timamvetsetsa chifukwa cha mmene zimayendera mwina ku mpingo kwawo. Chabwino. Phunziro lokhudza mwina chopereka ndalama. Chopereka Tinalikambapo phunziro limene mbuyomu koma lero tilikamba mosiyananako pang'ono. Malingananso ndi mafunso amene anthu amakhala nawo pa nkhani imene yokhudza chopereka. Chabwino. Nthawi zina anthu za chopereka safuna kumva ifa pa mpingo pawo mwina akapereka azitsogolera mangozisogolera sizoonekazo bwino kuti zoyenda bwanji zinthu zija. Nthawi zina ukakamba zoyamba kuti mwina afuna tibereso amenewo. Mwina afuna tibereso amenewo. Koma ndinachoona kuti chinthu chofunikira kuti tsiku la lero mwina tikambepo pa chopereka kunena kuti kodi ifeyo ngati Akhristu chopereka chathu kamapereka chimalalikira kuti chani kapena chimanena kuti chani kapena chimalankhula kuti chani. Chifukwa ichonso chinthu chofunikira pa nthawi zina anthu ena sapereka chifukwa chonena kuti tsogolo athu amadya nesipereka chifukwa cha izi amakhala zifukwa zosiyanasiyana anthu. Koma kodi chopereka chinayikidwa m'Baibulo kuti chidzinena kuti chani? Zikomo kwambiri. Mwabweretsanso phunziro lofunika kwambiri pakati pa ife ngati Akhristu. Poyamba tikamati chopereka kwakukulu tunena chinthu chimene uli nacho chofunika ndipo chili ndi mphamvu kwa iweyo, ndiye tsopano wachilola kuti chimenecho uchitenga chiperekedwe kwa wina, kwa munthu komanso kwa Mulungu. Chimenecho ndicho chimatchedwa kuti chopereka. Pa nthawi ina iliyonse pamene munthu atengapo gawo la chinthu chake ali kupereka kwa wina, kuma payekha munthu uja amaonetsa chikondi. Chikondi chimene ali nacho pamene afuna kumpatsa chinthu chija. Mwachitsanzo Mulungu potipatsa chitsanzo chabwino makamaka chakupereka.
Tikamaona buku lathu lopatulika Baibulo mu Yohane mutu 3 verse yake ya 16. Pa Yohane 3 verse 16 akuti, pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Buku lawelengali likuonetsa ndithu Mulungu ali kupereka mwana wake Yesu kwa ife antokha ku dziko lapansi. Cholinga chakuti ifeyo tithandizidwe makamaka populumutsidwa ku mkwiyo wa Mulungu. Ndiye kuti pamene pa Mulungu adalolera kutenga mwana wake weniweni kuti mpaka nadzazunzike pa imfa yapamtanda. Ndiye kuti pamene pa Mulungu adaonetsa chikondi chake kwa ndani? Kwa ife. Ndiye kuti apa pakuonetsa ndithu kuti pa nthawi imene uchita chopereka kapena uli upereka, pamene pa ndiye kuti wakonda waonetsa chikondi kwa amene kumupatsa choperekacho. Tsono ngati chopereka chimaonetsa chikondi, ndiye chifukwa chake chopereka ngati supereka umaonetsa kuti pa moyo wako ulibe chikondi pa zinthu za Mulungu. Tsono pamene Mulungu aunena kuti chifukwa chopereka tsopano kwa ife Mulungu adatipatsa kuti likhale lamulo. Ndiye pokhala kuti chopereka ndi lamulo, pa Yohane mutu 14 verse 15 Yesu adanena kuti ngati mukonda ine mudzasunga malamulo anga. Ndiye kuti ngati kupereka lili lamulo la Mulungu, ndiye kuti ngati Yesu wanena kuti ngati mukonda ine mudzasunga malamulo anga, ndiye kuti pamene munthu autenga chopereka kupereka, pamene akukwanitsa lamulo limeneli, ndiye kuti akuonetsa chikondi pa Mulungu. Aliyense amene alibe chikondi kwa Mulungu sangathe kuchita chopereka cha kwa Mulungu ayi. Choncho tikamakamba zopereka zimaonetsa ndithu chikondi. Chopereka pamene ife tili kupereka mungatanena kuti ndi lamulo, ndiye kuti pamene patimaonetsa kuti ife tagonjera kulamulo la ndani? Lamulo tamvera. Tikamachita chopereka ndithu timaonetsa kumvera kugonjera kulamulo la ndani? La Mulungu. Timaonetsa chikondi chathu pa ndani? Pa Mulungu pa nthawi imene ife tichita chopereka. Chopereka ndi chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wathu. Chimakhala chofunikira kwambiri wani pa chimene tatchulachi, komanso zimatithandiziranso kuti timatha kuchepetsa mavuto wa zathuwera. Chifukwa tikamati chopereka timapereka kwa Mulungu, komanso nthawi zina timaperekanso kwa anthu azathu. Munthu amene amakana kupereka kwa Mulungu chimakhalanso chinthu chovuta kuti azikhala ndi kufewa ndi zake kupereka kwa anthu azake. Alipo anthu amene amaumira kupereka kwa munthu, ndiye kuti sangakwanitsenso kupereka kwa ndani? Kwa Mulungu. Chifukwa chakuti pa malamulo awiri aja amene Mulungu anena akuluakulu, paja lamulo loyamba lunena kuti uzikonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Ndiye anena kuti lamulo lachiwiri ndi loti uzikonda mnzako monga uzikondera iwe mwini. Ndiye pamene uli ndi chikondi chokonda Mulungu, uli ndi chikondi chokondanso anthu, ndiye kuti ukakhala nazo zinthu umene kupereka mbali zonse ziwiri. Tili ndi zitsanzo zimene Baibulo likufotokozera potilimbikitsa ufunikira kopereka. Tikamaona po buku ili la Luka chapter 6, buku la Luka chapter 6 mu verse yake ya 38 atipatsapo fundo ina yofunikira kwambiri. Luka chapter 6 verse yake ya 38 akuti patsani ndipo kudzapatsidwa kwa inu muyeso wabwino, wotsendereka, wochukumuka, wosefukira, anthu adzakupatsani m'manja mwanu, pakuti kudzayesedwa kwa inu ndi muyeso omwewo muyesa nawo inu. Nthawi zina ukakhala munthu oti ndi ofewa kuwathandiza anthu, umadzapezanso zinthu zochuluka mwina zopirira pa zimene iweyo matani umapereka kwa anthu. Zimachitika nthawi zina ngati mmene mwina anthu apita ku maliro, upeza kuti mwina maliro mwana wanga
inu ndinu ukulu wanga ndiwepezeka kuti maliro mwana wanga koma anthu ambiri apepesa inuyo koma chonse chodzira tu mwana iwe ndani wanga chimene chimapangitsa ndiye kuti amalondola zimene inu mumata chifukwa muli ndi mtima wofewa othandiza opepesa ndiye anthuso amadzachitaso monga mmenemo ndiye chifukwa chake Yesu akunena kuti anthu inu khalani ndi mtima wofewa patsani mukamapatsa mukakhala ndi mtima wopatsa ndithudi zidzabwezeredwa kwa inu ndi muyeso mmene mataninu machitiramonso ndiye chopereka tikamapereka zimatithandiziranso kuti ife tidalitsike ndiye kuti munthu amene sapereka amakhala adzimananso chani madalitso ndiye kuti taona ndithu kunena kuti pamene munthu akupereka amaonetsa chikondi suchitoyankhula kuti ndimakonda koma zochita zako zimayankhula porani popereka komanso tona kuti ndi lamulo ndithu lochopereka chichacho ndiyoti ngati ukupereka zikuonetsa ndithu kuti ukumvera Mulungu komanso zikuonetsa kuti pamene munthu upereka umakhala ngati ukusungiza kuti ulandira zambiri so tikuona ndithu kuti chopereka chathu chimalankhula ndithu munthu ukangosankha usapereka ndiye kuti zonse ziwalankhulaso Mulungu sindikonda nziona ndithu ndiyati munthu amapereka udziganiziraso moteromo chinanso afike mmene mafotosa apopo pamene makamba zoti zimaonetsa chikondi ndazitani maganiza kunena kuti tikamuona Bible pana kuti chapter 16 verse 1 ndithu amatale sapereke malingana ndi mmene wapindulira ndiye kuti ngati munthu wapindula kwambiri koma upereka pang'ono ndiye tuzionetsa ndithu kuti sukwaniritsa komanso chikondi chako pa Mulungu chochepa ukuyika chikondi chochepa pa Mulungu ndiye uzidzifunsa kuti mmene ndikuperekera munthu uyankhula kuti chani kapena chopereka changa chiyankhula kuti chani nakudula ndapezesa zikomo kwambiri komanso chinthu china chimene anthu ayenera kudziwa kuti Mulungu pa chipembedzo ayike magawo asanu pa magawo asanu panayikapo chopereka amafuna kuonetsa ndithu kuti chopereka ndi chinthu chimodzi chofunikira kwa ife Akhristu kuchita chopereka ndithu tikamakamba za magawo asanu kwa ife amene tili mwina mwa Khristu Yesu kale tudziwa kuti tukamba za pemphero timakhala ndi kuimba timakhala ndi kumva mawu a Mulungu komanso timakumbukira imfa ya Ambuye ponye mangonero komanso timachita chopereka tsiku loyamba la chani la Sabata tsono tikamati ku chopereka Bible imanena kuti timachita tupereka sembe kwa Mulungu ndiye tsono pamene tupereka sembe kwa Mulungu ndiye kuti zikuonetsa ndithu kuti chopereka pacho kwa chinthu chotani chofunikira tikamapereka ife Akhristu tiziganizirapo zinthu izi zimene Bible limatilimbikitsa paja mpingo wa Ambuye umene Yesu anawuyika mu dziko adawuyika kuti ukwanitse ntchito zikuluzikulu zitatu ndiye kuti pali ntchito yoyamba ndiko kulalikira mawu ntchito yachiwiri tikukamba za kulimbikitsa ofoka komanso ntchito yachitatu kuwathandiza anzathu amene akumana ndi mavuto tikamati kukumana ndi mavuto osiyanasiyana mwina kumbali ya njala komanso timaona mwina nthawi zina mphepo ya mkuntho yaononga manyumba anzathu ndiye kuti ife ngati Akhristu timamva kuti chopereka chathu nchofika thandizo zili zimenezo tsono tukamba zokhudzana kuti ulalikira uthenga wabwino tikamakamba za kulalikira uthenga wabwino timakhala nayo ntchito yotumiza azilaliki m'madera ena kuti akalalikire ndiye tsopano kuti alalikaja akalalikire kulufunikira kuti mpingo wakonzekeretse zoti zikawathandize tsono kuti mpingo ukwaniritse zimenezo ndiye kuti zichokera kuti Akhristu amachita chopereka n'chifukwa chake tikamaona buku ili la Roma chapter 10 Roma chapter 10 mu verse yake ya 13 pali mawu otere akuti pakuti amene aliyense adzayitana pa dzina la Ambuye adzapulumuka 14 ndipo iwo adzayitana bwanji pa iye amene sanamkhulupirira ndipo adzakhulupirira bwanji iye amene sanamva za iye ndipo adzamva bwanji popanda olalikira ndipo adzalalikira bwanji ngati satumidwa apa anena kuti poti amene adzapulumuke ndi amene adzayitana pa dzina la Ambuye ndiye Paulo afunsa kuti tsono anthu adzayitana bwanji pa dzina la Ambuye ili ni sadamveko za ndani za Ambuye zimene sizingateke
kudalira kuti anthu adzamveza ndani za Ambuye. Ndiye funso linena kuti tsono kuti adzamva bwanji za Ambuye ngati palibe amene adapita kukalalikira. Kodi kuti zingataniso zingatheke. Ndiye aonera kuti ndili mpofuni kukalalikira. Ndiye funso linena kuti tsono kodi akalalikirawo akalalikira bwanji ngati satumidwa. Kurumidwa unena apako sikonguti mupite kuti mukalalikire samafuna anthu azachocho koma afuna wakonzekeretsa zinthu zoti popita ukalalikira kuja zilekizika watani zikawathandize. Ndiye chifukwa chake ngati alaliki anyamuka upita ukalalikira kwina atsogolera mpingo kapena kuti abusa atenga chopereka chawo chimene mpingo mapereka nuwapatsa alalike kuti apite kuti ndiye alalika chakakalalikira anthu akakamva mawu a Mulungu nabatizidwa napulumutsidwa ndiye kuti amene anachita chopereka uja ndiye kuti walalikira nawo. Chifukwa ngati awo katapanduchita chopereka ndiye kuti abusa sakadawatuma alaliki aja. Ndiye kuti ngati alaliki akatapandupita anthu achisakadamva cha mawu a Mulungu. Tikamachita chopereka chathu tiziyang'anaponso zinthu zimenezi. Komanso njira zolalikira uthenga wabwino siyo kale yotuma zilaliki kupita ukalalikira kwina. Titulalikira uthenga wabwino mwina udzera pa wireless mmene tuchitiramo ndiye kuti zimene zijazo ndiye kuti zikupititsa patsogolo uthenga wabwino. Pali njira zosiyana zimene zima mpingo uyene kugwiritsa ntchito pokafalitsa uthenga wabwino. Koma zonse zikuti zichitike ndiye kuti ndi ndalama zimene mpingo uli nazo kuti ndalama zimenezo zabwera bwanji chifukwa kuti Khristu adachita chopereka. Ndiye chinthu chofunikira kwambiri Akhristu kuchita chopereka. Ndipo choperekacho chimaulula ndithu kuti amene aperekayo ndi munthu wachikondi pa Mulungu. Chifukwa ntchito situnena apa yandani ya Mulungu. Ndiye chopereka chimalalikira uthenga kuti umenewo. Ndiye kuti ngati munthu sapereka amakhala kuti saukonda Mulungu komanso saukonda uthenga wa Mulungu umakhala ulankhula zimenezo yankhula mpakamwa koma zochitika zakozi zimaulula kuti za Mulungu sazira nawo ntchito ndithudi. Choncho tikamakamba zokhudza kuti chopereka chimalankhula chani kwa munthu izi ndi zina mwa zimene chimalankhula. Mulungu aulimbikitsanso kuti pamene ife tichita chopereka chokapereka kwa Mulungu tisayiwalenso kuwathandizanso azathu. Zomwe tanenazi kuti pamene takhala ndi zinthu zoti tithandize zimatipanga ifeyo kuti tidalitsike. Tili ndi zitsanzo zimene Baibulo limatifotokozera kuti kupereka ndithu kumadalitsa. Timamva za mayi wamasiye mu nthawi ya Israeli kuja kuti mneneri wa Mulungu atafika pa khomo pake adamuwuza kuti mayi mundipatseko madzi akumwa. Ndiye mayi adanyamuka kuti azipita kokatunga madzi. Ndiye mneneri aziti tsono pamene upita kumeneko uniphikirenso kamkate kuti ndidye. Ndiye mayi adati pepa uli apa ufa umene ndinabombeya mwanga mbadzanja limodzi moti apatangotsala kuti tikaphika ndiye kuti tidye mwanayi kuti tife. Mawu amenewa amatanthauza kuti ndiye kuti alibenso chiyembekezo chilichonse ufa umene anali nabombuti mbokhamo. Ndiye mneneri uja adamulimbikitsa mayi kuti koma pepa mayi usatepa kangachepeta ndithu chilileko. Ndiye mayi uja adaonabe kuti mneneri munthu wa Mulunguyu nimuchite ziti. Ndiye akuti atangophikako kamkate kochepaja kumpatsa mneneri pamapeto pake mneneri adankha kuti mbiya imene watutsamo ufa umene wandipatseni kamkate ufa umene sudzatha mpaka na njala idzatha kufikira ponena kuti mvula idzabwera. Ndiye kuti akadati wakanitsitsabe kuti kamkate akamneneri asadye ndiye kuti dalitso sikadapezeka. Kutanthauza kuti kupereka kumadalitsa kuposa ulandira. Tionaponso chitsanzo cha Miyambo chapter 11 mu verse yake ya 24 akutilimbikitsa ndithu kupereka. Pa Miyambo 11 verse 24 akuti alipo ogawira nangolemerabe, aliponso mana chomwe ayenera kupatsa nangosauka. 25 mtima wa mataya udzalemera, wothirira madzi nayenso adzathiriridwa. Akuti alipo anthu ena amene amamasuka ndi zawo ndi aonena kuti alipo opereka nangolemerabe komanso alipo omana choyenera kupatsa zawo nkumangota masauka. Koma anthu tidziwe kuti mtima wa mataya
udzalemera chifukwa zili ngati kuti adagwiritsa ntchito ngati kanthano kuti othirira nenso amathiriridwa ndi tilaonabe ife amene tili akumudzi ife tatenga keni upita kokathirira ndiye kuti tikati tathirira mbewu zija pobwezeza madzi amkeniwo amatigwerako miyendo oti tikafika ku nyumba anthu amatidziwa kuti awa ochoka kokathirira chifukwa choona umene miyendo ili ndiye kuti ati othirira nayenso amathiriridwa ndiye kuti anthauza nti kuti tikamakhala wamasuka ndi kumapereka kwa Mulungu tikamapereka so kwa zathu ndiye kuti Mulungu amaona zimenezo ndipo amalimbikitsa ndithu kuti ifenso azitidalitsa. Pa Miyambo chapter 19 mu verse yake ya 17 akuti ochitira waumphawi chifundo amabwereka Yehova. Ndiye kuti ngati anthu atafuna kumkongozako Yehova kungotengako zawo nkuwapatsako anthu ovutika. Alipo anthu ena oti pakhomo pawo mwina pakabwera mwina munthu ovutika amati ngakhale awatapatso dzatibwezera chani ati awononga pamene Baibulo linena kuti ochitira waumphawi chifundo amakongoza amabwereka Yehova ndipo Yehova ndi amene adzakubwezera chabwino chimene unaperekacho. Choncho chopereka chimaonetsa ndithu kuti iwe m'malingaliro mwako muli moyenera kapena simoyenera. Chopereka chili ngati munjira imeneyo. Choncho mukafunsa ndithu kuti kodi chopereka chimaonetsa bwanji mu moyo mwathu. Chopereka ndithu ndi chinthu chofunikira kwambiri. Mwina suchita tikhozo neno kuti chopereka so ili ngati mwina muyeso umene ungadziyesere moyo wako wa chikhristu. Kodi za Mulungu ndimazikonda kapena sindizitani? Sinizikonda. Kukonda Mulungu sikungolankhulayi. Koma kukonda Mulungu ndikuchita zimene Mulungu akutani akunena. Nthawi zina anthu ambiri amati ine Mulungu ndimamukonda, ine Mulungu ndimamukonda. Koma ikafika nthawi ino kuti tichite zinthu zolankhula kuti timamukonda timalephera. Ndiye tikuona ndithu kuti ndichopereka pamene munthu ukupereka fundo imene mwamaliza naye apa ndiyonena kuti umakhalanso kuti ukulankhula kuti ufuna ndalitso. Foka ngopereka kwa Mulungu ndiye amakhala kuti Mulungu akutaniso akudalitsa. So ndiye kuti tikuona ndithu kunena kuti chopereka chathu chimalankhula zinthu ngati zimenezozo. Tikaona buku la Luka chapter 6 verse 46 amanena kuti ndipo munditchuliranji ine Ambuye ndikusachita zimene ndizinena. Ndiye pamene munthu sungamanena kuti umakonda Mulungu koma ikafika nthawi yopereka kumapereka mubera kumapereka mosapereka mmene wapindulira ndiye kuti sumukonda kumukonda Mulungu pa chopereka ndiye. So chopereka chathu chimalankhula ndithu. Taonapo anthu ambiri amene amaonetsa kuti za choperekazo amangomva kuti nchopereka masamachiza kuti chintanthauzo lanje. Umakamona mwina munthu wapereka ndama yoti idonongeka ukaiponya mmene mucha yoti kumashopu ayikanakana ndiye kukwezera nkangopeka kutsali chimene ndiye kuti tonsezo mmutu mwako sudze chimene utani. Mwina sonta zina timaona mwina ndalama zimene walo mwina mwana wathu sitingampatse wa standard 1 2 school amazikana. Koma rwate ndipikaperekeni kutchalichi. Situnena kuti pali mulingo koma tungonena kuti zimene uchitazo uchita muona mtima kapena kuchita foti kwangu kara yako. Mwina chifukwa chake atsogoleri ena amakhangatira asokonekera. Pali atsogoleri ena amasokonekera poona kuti mpingo munaphunzitsa bwinobwino chopereka ndichi koma pezo nthawi kuti chiti chopereka mpingo zosathandizira anthu tinasonkhana anthu 150 chopereka chathu 1500 koma anthu timaphunzitsa pomwepa kuti chopereka nchani koma zikoziteka 250 upeze chopereka 1500 ndiye kuti awa chimene nechifukwa chake anthu apeza kuti atsogoleri zake wasokoneza akasiya malembo pankhani ya chopereka akakupatsa chilango mpingo. Mumadziwa kuti nthawi zina atsogoleri akungopatsa chilango mpingo kuti tiyeni mukalime uku akapanga njira yakalimalima pamene dongosolo la Mulungu silimenele. Ndiye zinjira zonsezi nkuti atsogoleri asokonekera achoka pa malemba ukaupatsa mpingo chilango ifo yona kuti mpingo subwera pa zimene Baibulo limanena. Chinthu china chimene ndimafunanso ndifotokozerepo kwa chopereka chaperekedwa akhristu apereka chopereka chija ndithu tapereka kwa Mulungu. Munakambapo zokhudza ndanzathu amene mwina amatisungira chuma chija cha mtengo ndaonapo ndithu kuti madera ena odabwa kuti mpaka munthu limba mtima mwina sokoneza chopereka cha Mulungu kuti akhristu apereka chopereka
koma iye ujapeza kuti adachisokoneza ndiye kuti kusonyeza kuti anthu aja akamasunga chopereka chija sakuganiza kuti akusunga chopereka cha ndani cha Mulungu ayi akungona ngati basi ndiye amapeza chiro maora arizimanje imene azimangirira kuzula rudzu mpaka na mizo ndiye tiwapempesa amene amasunga chopereka kuti chopereka chikaperekedwa azidziwa kuti chili ndi ntchito zitatu zija kulalikira uthenga wabwino, kulimbikitsa mpingo, komanso kuthandiza anthu amene osowa ndiye tsopano ngati chopereka sichitetezedwa ngati sichisamalidwa ndiye kuti ngakhala Khristu azipereka koma ntchito zija sizichitika. Ndinapita pa gome lina lake mpezeka kuti mbala amene amasunga ndalama anapereka uthenga kuti andifuna ndalama ndisiye usunga ndiye tipeze wina ndiye alalika kumene kwadata anzoona ngati matero ayi mpalibe vuto koma muludziwa kuti tikapanga sitoko ndiye ndalama zimene zili ndinu zikufunika zilengedwe zipite kwa winayo ndiye aja anati nudziwa basi uyitandisa sitoko paja peza kuti ndalama za mpingo ndi 100,000 zimene zili pa pepala ndiye tasankha yawo kuti ndi amene azisunga ndiye mutenga 100,000 mwapatsala munthu apeze kuti ndi amene atulutsa 60,000 alinayo ndiye kuti tizonana kutsogoloko tsono pamene pa ndiye kuti munthu uja ndiye kuti amasunga zonse zili za mpingo ngati ayi isipali kwaso zandikumbutsa nthawi zina kumpingo wina amene amasunga chopereka anapezeka kuti chopereka chamachitenga umapititsa ku masheya akawero kupita ku masheya basi ubakapakira masheya suzuti zimaenda bwanji ku masheya koma amapititsa ku masheya ndiye umapakira pa profit ku masheya kucha ndiye kuti cholinga chopereka chasokonekera Mulungu sana zikozoti ndalama zake zizipita ku masheya amazichitira nthawi zinaso timaona zimakhala zomvetsa isono nthawi zina timaona mwina mipingo ina imene choperekacho amasunga mwina mogawana mbalo yasunga ku 10,000 mwina 5,000 mwina 7,000 zimapereka soka chitutu zikola kuika kunena chifukwa olokuti kodi chopereka chathu chikuyenda bwanji pa mpingo pano sichimaoneka bwino chifukwa chamene chakawikira Mulungu amembekezera ndi chitutu chopereka chathu chikayoti chipamodzi chipina chino moyenera anatipatsapo chitsanzo pamene timaona Yesu ali pa dziko lapansi pano ndalama zimene amapeza amagwiritsa ntchito Yesu amasunga ndi Yudasi ndalama zonse zikabwera zimapita kwa munthu uyu zimapita kwa munthu uyu zimapita kwa munthu uyu tikamona mpingo rangu yamba somene ndalama zichazi mapeza kuti zikabwera zimapita kwa atumwi machitidwe cha mpingo rangu amapita chapter 3 chapter 4 chapter 5 iso nkhani ya Hana ndisafira mwa chapter 4 makamaka chopereka chamata anthu chakagwiritsa mendala amapereka kukapereka kwa atumwi ndi aya zitsogoleri atachoka atumwi panabwera no abusa amene ndi omene ucha so kasungidweso kachopereka kathu kamanena kuti anthu mpingo usuli serious amasunga chopereka pano ndani awali 2,000 awoso kakera ni 7 ndazona pontho imene mufuna tuforokoza kuti mpingo usuli ndongozolo kajatu tulankhula zimenezo nthawi zambiri simachitika kuti inu mwina ndinu anthu osunga bwino ndalama ndiye ife ine ndiye na ndamene tili ndi mphamvu pa mpingo pachi ndamene makakusokoneza zona kuseliko ndiye mapeza kuti tatibwesa 20,000 imene ibwera ndiye kuti mpingo sudziwa kuti zatero ndiye ikadzafika tuli pagwa china chake tsono mpingo ufuna ndalama idzangana idifande imene masunga koma tsono m'malo mwake opezeka kuti inu musoweka mayankhidwe chifukwa chakuti atsogole mwamoti tiyankhe kuti ayi ndamadi omasunga ndi amatidatenga osamachula ayi ndamadi yovurusunga namona mbele watula akungoti panikizika tingosonga hanizira basi ndalama masungidwe ake za mpingo sifunika kusunga munjira imene nayo choncho chopereka nchinthu chofunikira kwambiri makamaka tiyang'ane ndithu magawo kuti chopereka kuti Mulungu achivomeze chikhale pa mpingo anafuna kuti mpingo ukagwire ntchito otumikira mawu a Mulungu choncho chopereka china chilichonse tikamapereka Mkhristu aliyense azidziwa kuti ngati nupereka nthawi nake Mulungu adzandidalitsa ndithu ndipo pa Machitidwe chapter 20 verse 35 Paulo anena kuti nthawi zonse nkakhala pakati panu ndakhala ndikukupatsani chitsanzo chifukwa ine ndimachita chitsanzo chifukwa chotumikira mawu a Ambuye amene adati kupatsa kumatidalitsa kuposa kulandira anthu ambiri timafuna kulandira mwina kuposa kupereka pamene tidzoti kupereka ndikumene kumatani kumadalitsa kuposa kulandira choncho chopereka chimaulula mmene ife tilili kuti timamukonda bwanji Mulungu kapena tili pa mulingo wanji
choncho izi nzofunikira kwambiri. Nafenso amene tilatsogolera mpingo pamalo pakaperekedwe zipereka chitsanzo. Koma osatuma kukakamiza mpingo pereke bwino, ife pa nthawi yokapereka nkupeka fifire kwacha. Talalikira umapereka bwino ukapeka fifire kwacha. Ndikuti ulibe zitsanzo pamene pacha. Koma Khristu aziona ndithu kuti chopeka ndi chofunikira awapereka 20,000 apo. Zimafunika choncho ndithu. Itaona ndithu kunena kuti chopereka chathu chimalankhula. Mmene tuperekera timafotokoza ndithu kuti ndio timakonda Mulungu, timafotokoza ndithu kuti mpingo wake timakonda, timafotokoza ndithu kuti tifuna kudalitsidwa, komanso timafotokoza zinthu zambiri zimene taziona pa chopereka chathu. Kodi inu mukamapereka chopereka chathu timakufotokozerani kuti chani? Izi ndi zimene taphunzira kuchokera buku lathu lopatulika pa tsiku la lero. Mlendo ndine m'bale wanu Vinjero Gondo kuchokera mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso ndi m'bale wanga ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita na ine naita na ine dzapumulire kuno, mwana we dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe